Karbi Anglong abirta kethanji abang neli Samika Cherong Pharpi. Aphrangsi birta thepi pen arju-ik tha. Karbi Anglong arat ning chepa-arong dakdak aphi chongthui tekangdet. Home Minister Amit Shah Article 244A aputhak ethe ta ningje tekang kesi MLA kilik aphan vote si hang tekang chot. Sorkar pen keduk kelak arat aphan chitim alan akejoi pen keron pu seta tangka pinangji pusi rat atum akoi pipon. Jirikindeng Veterinary Hospital ke rat aphan ale aphan kali, amena jongjong ale aphan chot. Unity, Peace and Development Rally kedun pen ajok inut abangphu aphan gari patongbom. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Articles 244A aputhak akopai si kelangno Den Arong Nurak Aklam along kepado Unity and Peace Development Rally amei along non kevangji MLA kilik apharman vote kerekji aphan si Home Minister Amit Shah vangchot pu risim kangtang ke-ot asong risim che-o chehodaidet aphi sorkar atum chongthuidet asonsi mandet. Athe bangso ameipi along Articles 244A aputhak amatsi lamthe isi ta ningje tekang ke seta hemprek adim kuti kuti kachingthur asai amo kedengji aputhak si rat angno thanchot. मंत्री सर्बानंद, हेमंत विश्व शर्मा और तुलीराम जी के उपस्थिति में हथियार डाले। ये सभी पांच उग्रवादी संगठन के जो नौजवान मुख्य धारा में आए हैं, उनको मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आपका इस देश पर उतना ही अधिकार है जितना मेरा अधिकार है। आपने हथियार डाले हैं, लगभग 338 हथियार, जिसमें AK-47 rifle है, अलग LMG, rocket launcher और 11,000 राउंड गोला बारूद समर्पित किया है। मैं आप सभी को कहना चाहता हूं कि हमारे अफसरों से, गृह विभाग के अफसरों से आपने जो वादा किया है, वो सारा वादा एक साल के अंदर ही हम पूरा कर कर आपको मुख्य धारा में लाने का हम काम करेंगे। People's Democratic Council of Karbi Longri North Cachar Hills Liberation Front, Karbi People's Liberation Tigers, Kuki Liberation Front और United People's Liberation Army, ये पांचों संगठनों ने जो आत्मसमर्पण किया है और अब वो हथियार छोड़कर मुख्य धारा में आए हैं, मैं सभी को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी जी ये पूरे क्षेत्र के समुचित और सर्वस्पर्शीय विकास की चिंता करेंगे। आपको हाथ में हथियार उठाने की जरूरत नहीं है। आपने बहुत अच्छा काम किया है हथियार छोड़कर। आज मैं सर्बानंद सोनोवाल, हेमंत विश्व शर्मा, तुलीराम रंगहांग और भारत सरकार के सभी अधिकारियों को भी बधाई देना चाहता हूं कि एक सफल समझौते से इस क्षेत्र के अंदर चिरकालीन शांति लाने का आपने प्रयास किया है। मित्रों, मोदी जी ने पूरे पूर्वोत्तर के ग्रोथ का एक खाका हमारे सामने रखा है। इसके अंदर हथियारों की कोई जरूरत नहीं। बोडोलैंड के अंदर हमने समझौता किया, त्रिपुरा में समझौता किया, ब्रू शरणार्थियों के लिए समझौता किया, आसाम के अंदर नौ और उग्रवादी संगठनों ने समझौता किया और अब पांच उग्रवादी संगठन कार्बी आंगलोंग के आ रहे हैं। मैं आप सभी को कहना चाहता हूं कि आसाम के अंदर शांति से ही विकास आ सकता है और आसाम का विकास तभी माना जाएगा जब आपका विकास होगा, आप विकास के अंदर हिस्सेदार होंगे। मित्रों, ये हमारा आसाम हथियार और शांति के लिए जाना जाता था। मोदी जी के नेतृत्व में, सर्बानंद और हेमंत विश्व शर्मा के नेतृत्व में ये विकास के रास्ते पर चल पड़ा। एक जमाने में हमारा जीडीपी में योगदान 20% था, मगर आज यहाँ पर हम पिछड़े पड़े हैं। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ, एक और बार यहाँ पर कमल के फूल की भाजपा की सरकार बना दीजिए। इस क्षेत्र को हम आसाम का सबसे विकसित क्षेत्र बनाकर छोड़ेंगे मित्रों, सबसे विकसित। पिछले समझौते के तहत 350 करोड़ की लागत से 32 प्रोजेक्ट आज पूर्ण होने के कगार पर। उत्तर पूर्व इंफ्रास्ट्रक्चर विकास योजना के तहत 22 करोड़ के प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी गई। सेंट्रल पूल की एनएलएससीपी स्कीम के तहत 200 करोड़ के और 20 प्रोजेक्ट ये तीन जिलों के लिए हमने अलग से चिन्हित कर कर यहाँ पर भेज दिए। प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के तहत 174 प्रोजेक्ट, ये तीन जिलों के अंदर 174 प्रोजेक्ट, जिस पर 1100 करोड़ रुपया भारत सरकार खर्च करने वाली है, इसका काम भी शुरू हो रहा है। Lasi bangso alam arjulong pen pini penang an mei nangkedun agari mei along paledundesi chiruiruk puta birta long. Lasi KPLT, KLNLF, UPLA, PDCK atum rat akar-i apharman pi papleng unji mate kachingthur asai amu si dengrong poma anparta social organization atum pi pudunji. CEM kaningjever ahemprek alam kaningjetap asonsi cheplangdetlo. Pini bangso a-rally along Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal, Finance Minister Himanta Biswa Sarma, HAD Minister Sum Ronghang, CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey atum pen chenglok penang an EM, MAC atum chetongdun. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Sorkar pen keduk kelak arat aphan kanghon kajinso pen rat atum aphan Marilia asai kam pen kapanongpi achitim alan akejoi pen papi pajir ponbom asonsi 17 number Socheng Dhenta Rongmongve MPHC Hospital kaparlo pon sitame pi pajir ponbom asonsi Gobin Rongphar, Thengku Rongphar lapen pini ke Model Village lapen Gulap Killing arong isi akejoi pen ron ponsi rat atum ta ning ingsamjin pen chodengdunsi aning arong renti. Sitame arong kaprek lapen anut kaprek keron kebak asai ketang atum ke bangso akejoi pen kepon nangji pu amusuri si tangka pensi ron pon rong. Keduk kelak akhi chongsipdun thurong ta do pusi nelitum News Fast Karbi Anglong abitung pen birta longdun. Lapuson aron ri pen tangka ke-en pon keduk kelak arat aphan kachongthui pon komat abang pusi son keklem pon ma pusi klardak pen kachiniji aphan non KSA lapen media chelangsi tarli ponpo. Sodak pen ingsai ponji pusi birta nangpale. Athe bangso akam komat in-charge si tangka endun toima. Tangka rungdun non, tangka ave pute pi pajir ponde ri non pu ketoi kapinkhat ma pusi ongdung arat atum katarlip padok ponbom. Lapen aron ateng pen asai akam kacheklem pon thek abangphu bangphi atum aphan an rat pen kachoro padopon. Rongmongve pen Jirsong Ingti, News Fast Karbi Anglong. Jirikindeng along kedo Veterinary Hospital ke rat aphan le ale kali, methang jongjong ale aphan chot pusi ningje rinti. Lapen pini Jirikindeng Veterinary Hospital adim aklong an pherangke atum kahumri dam ahut kethekdam long ateng ke staff inut ta thekdam longle lapen Veterinary Hospital ahem thepo parjaptan aphi ta staff inut ta thekdam longle puke manghumeme. Jirikindeng Veterinary staff ke amethang asai hem kachevang nangji adim ke ATM alongsi damchot puta ongdung arat atum pen ningje pon rinti pusi birta longpon. Jirikindeng pen Rajiv Timung, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sinang. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Diphu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 9707367150. Thank you. Birta kangton pen nangchiroi thulo. Pini East Karbi Anglong Den Arong Nurak aklam along Unity, Peace and Development Rally kepadopon along Karbi Anglong arat atok ano pen suri suri armu chetongdun nangji pu pen ajok West Karbi Anglong Baithalangso mate Vothatlangso Police Station keparlo Vothatlangso Tokbi arong amekar inut abangphu aphan hem konglong kepatongponphit ajok adim along amat apran dam nangjui. Apran kedamjui abangphu Vothatlangso Bivopi Tokbi arong amekar Kangbura Dera asopo Jiten Dera, arta 38, achor amen Sintu Rongpipi lapen alanglitum asomar Birton Dera, arta ningkan 21 si dolang pusi birta longdun. Lapen apran kedamjui Jiten Dera alangli ke chongdat chotelo pensi achor asomar aphan cholana bom. Bonta alangli kopai kelangno pen ajok lapuson ahuni kephonangkok abang ke ningduk meme binonglo. Lasi Dera asangho kapamo tekang achor asomar lapen atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey alanglitum ahin pen mate sorkar ahin pen compensation mate kerap kipiponvekji aphansi kesung kephovek arong arat atum ahin pen choningri padopon. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.